Sí, Javier, a ver, un tema bien de la vida cotidiana, porque vos planteás que si vos crees que la inflación va a ser menor, obviamente no tenés tendencia a vos subir los precios del servicio que prestás o el bien que vendés. Pero, ¿qué pasa con las familias cuando en marzo les llega las expensas por encima de la inflación, los alquileres por encima de la inflación, las escuelas por encima de la inflación, porque además ya no están reguladas, no necesitan pedirle permiso a nadie, la luz, el gas, el agua, etcétera? ¿Realmente estamos recorriendo un camino de desinflación o los agentes económicos en el día a día, agente económico desde una persona física hasta una empresa, no notan ese proceso como por ejemplo el 2,7 en diciembre? Bueno, Unos días llamaba porque quería dedicar una canción. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old.